Karbia khai pen hako alun sepi mate uchepi ningkan pharo isira kre pho arta phi bang so pir the pen cheboy tanglo Lason si hanjang lang so havar kamalakanta bearong amikar kalitang kanya be achor kalitang karing tisopi inut hako alun sepi mate uchepi kemandun cheng abang philo kedamtang pharo kresir kebra kep aningkan amahang ke thega bangphi kalitang karing tisopi karbia jutang jubat nim rokom ke thek pamia bangphilo hako pen inglong ari chotikia mo ke do an parta rong angbong ke thek muchot keri muchot bangphilo lapen karbia khai sorluang bong pen delhi rong sopi an setami keli dun chenga bangphilo kedamtang pharo kresir kebra thom kebra sir kepen pharo kresir kebra pikebra pho anikan second world war ahot setami kethek dun longa bang philo laban kidam tangarni setami karbiang long life pen alang li pir the ki dobo mahut alang li kaya lamo abhutha chingki chethana jai mekta padu ponlo bonta isining duk mi alama bangki pini arni alang li ili tumang bong pen awe tanglo alang li mithang a hemalong ningkan pharo isira kre pho arta pensi bangso pir the pen chewo juilo News Report, Karbiang Long Live.